Halo kawan, masih bersama saya Adam Benny. Kali ini kita akan mereview silencer baru kita kawan. Ya, ini namanya silencer ABF Racing tipe GP kawan, yang baru ini. Nah, tipe GP ini kita buat emang ukurannya tidak seperti yang kemarin-kemarin yang besar dan panjang ya kawan. Kita buat ini lebih pendek kawan, dengan panjang tabung hanya 20 cm kawan. Nah, tapi ini silencer ABF Racing GP nya seri D ya, jadi daily use itu sarangannya full, jadi masih enak lah, masih ngebas. Nah ya sudah, langsung saja kita review fisiknya kawan. Oke, nah bisa kita lihat ya kawan ya, kira-kira penampakan silencer ABF Racing tipe GP itu seperti ini ya kawan. Nah, bisa dilihat pipa kita pakai yang tebal kawan. Ini kita juga pakai aluminium ya kawan bracketnya, sama seperti silencer big volume kita yang tipe hexa, emblem kita. Oh ya, sekarang emblemnya kita las kawan, biar memberikan kesan simple. Sama ini, kalau dilihat dari samping kelihatan nggak? Nah ini kan nggak tajam, jadi lebih safety. Jadi kalau kegesek-gesek nggak melukai diri kita kawan. Ini untuk moncongnya seperti ini, langsung tanpa ada moncong seperti biasanya, langsung lubang. Nah ini sarangan kita full, bisa dilihat ya, full. Nah las-lasan juga cuma satu ini doang kawan, jadi emang bener-bener simple ya, simple banget. Nah, silencer ini kita harapkan bisa menambah akselerasi motor kita ya kawan, tapi dengan catatan suaranya juga lebih gahar ya daripada silencer-silencer kita yang lain gitu. Ya udah, kondisi fisik udah kita bahas. Sekarang kita coba pasang ke motor dan kita dengarkan, walaupun cuma idle ya, sama gas tipis-tipis saja ya kawan. Yuk. Oke kawan, akhirnya selesai juga hujannya. Udah terang nih. Nah, tadi mau bikin video malah hujan lebat. Nunggu terang lama banget dari siang sampai sore. Yaudah, kalau begitu langsung saja kita bongkar knalpot yang terpasang ya kawan. Lalu kita pasang silencer ABF Racing GP-nya. Gas.
Oke kawan-kawan, ya kira-kira begitulah, sebegitu gaharnya suaranya. Ya sebenarnya nggak gahar banget sih karena ini sarangannya full. Tapi ya gimana ya, ini namanya di dalam pemukiman ya, di perumahan ini rumah mepet semua, jadi sungkan kalau mau player kawan. Yaudah saya cuma bisa ngasih review suaranya kayak gitu ya kawan. Ya mungkin nanti kapan-kapan lah bisa kasih review suaranya lagi ketika di jalan atau pas ngebut atau gimana lah. Cuma kalau untuk saat ini kita cukupkan sampai sekian dulu ya kawan. Oke. Kalau mau pesan atau mau beli bisa langsung datang ke ABF Racing Matic Garage ya kawan. Masih sama, di Google Map juga ada. Atau kalau yang luar kota bisa kirim-kirim pakai Tokopedia ya kawan. Untuk harganya kita jual seharga 400.000 kawan. Ya ini lebih mahal daripada ABF Racing seri BLT sama oval kemarin ya kawan. Soalnya yang kemarin kan itu nggak pakai glass wool putih ya, tapi yang lainnya masih sama kok. Ya udah kalau gitu cukup sekian videonya. Besok kita lanjut sama review Silencer baru kita yang berikutnya. Bye bye.